2 Samuela daw kaba 24 kaji 13 hpe hti nna n-gun atsam chyawm la ga. Dai rai nna, Gad mung Dawi hpang de sa nna, "Na a mungdan hta 7 ning hku hku na nang ra nni? Shing n rai, masha hten ni nang hpe shachyut nna, shata masum hprawng hkawm na ra nni? Shing n rai, na a mungdan hta masum ya tup ana zinli kaba dat dat na mahtang ra nni? Ngai e shangun ai wa hpe gara hku htan lu hkra, myit aru yu nna lata la u," ngu nna tsun wu ai. Na la sai mungga gaw hkum ngau shagu hpe jahpaw jahtoi ya nga u ga. Mung masa lam shuk shanut taw nga ai aten hta, korona hpaw rum ana mung grai sawng ai hku kap ra wa ai majaw, an nau ni hta ga san ni grai pru wa na re. Ya ndai 2 Samuela daw kaba 24 kaji 13 hta rawng ai chyum ga mung, anhte a matu ga san san shara re. Ya ndai Karai Kasang a myit hte kap re ai hkawhkam Dawi gaw, gumrawng ai myit hte shi hpyen n-gun jahpan la ai, Karai Kasang hta kamhpa ai myit hpe nyet kau wa ai majaw, ari masum hta na langai hpe lata la ra ai. Dai majaw, ana zinli hte kyin dut lam hpe Karai Kasang gaw hpa majaw ahkaw ahkang jaw a ta, ngu ai hpe lam sanit hte yu yu ga. Nambat langai, Karai Kasang a yaw shada lam hpe shabyin na matu re. Karai Kasang gaw shi a amyu masha Yuda masha ni hpe Egutu masha ni a yam sha nga ai kaw na shalawt la na matu, ana zinli hpe jai lang ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 9 kaji 8 kaw na 11 hta mu lu ai. Ya na corona virus hpaw rum ana ndai mung, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe shara mi kaw na shalawt la hkyen nga ang sai, ngu nna anhte n-gun la shara re. Nambat lahkawng, madat mara lam jaw na matu re. Mawshe bai tsun ai, Yehowa a hpang hkan ai rai yang, shaman ai chyeju lu la na, madat mara ai akyu hkam la lu na, Israela hpe sharin ya. Tara Jahprang daw kaba 28 hta e sut su lam, nga mu nga mai lam hte shim lum lam ga sadi jaw ai. Karai Kasang a ga hpe lale ai rai yang, de a malai, dagam dala dingnye hkrum na lam tsun ai. Nambat masum, gumrawng gumtawng lam hpe jahkoi na matu re. Myit sha anhte hti sai, chyum ga kaw anhte mu sai. Karai Kasang a myit hte kap re ai hkawhkam Dawi gaw gumrawng ai myit a majaw, ari masum hta na masum ya hpaw rum ana byin na hpe shi lata ai. Shaloi mung masha ni ram ram si mat wa ai. Dai majaw, hkawhkam Dawi gaw Karai Kasang kaw hpyi nem ai. Shaloi hkyam sa lam bai lu ai, ngu hpe anhte mungga hta mu lu ai. Nambat mali, gawk ngu sumla naw ai lam jahkoi na matu re. Karai Kasang gaw gawk ngu sumla naw ai lam hpe n dawng ai Karai Kasang re. Pru Mat Wa laika daw kaba 20 kaji 3, 4 hta mu lu ai. Dai ni na ten hta anhte a gawk ngu sumla gaw gumhpraw lu lawm lam ni, arawng aya lam ni mung mai rai nga ai. Ezekiela daw kaba 7 hta ndai myihtoi htoi ai hta anhte yu shaloi, shi a amyu masha ni gawk ngu sumla ni hpe nawk ku ai. Dai hpe kabai kau na matu, Yuda masha ni a hpaga dingga lam jahten ai yak hkak kyin dut shanhte hkrum ma ai. Nambat manga, chyeju dum chye na matu re. Yuda masha ni Egutu mung kaw na lawt pru wa ai hkrum lam hta, mana muk hte Karai Kasang bau ai. Dai mana muk hte seng nna, Mawshe hpe aput angun galaw ma ai. Shanhte shan hpe hpyi ma ai. Karai Kasang gaw chyeju n chye dum ai sha hpyi ai rai timung, madat ya ai, u preng sa dat ya ai. Rai timung, chyeju dum n chye ai ni, ana zinli ari hkrum nna si ai hpe anhte Bu Hkawm laika daw kaba 11, kaji 31 kaw na 33 hta hti shaloi mu lu ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara gaw 103 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 2, 3 hta tsun ai. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum lap kau e. Na a yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai, na a ana ahkya hpe shamai ya nga ai. Chyeju dum ai ngu gaw hkam kaja lam mung tai nga, ana ahkya kaw na lawt ai lam mung tai nga ai. Nambat kru, Karai Kasang a chyoi pra ai hpe makawp maga na matu re. Hpilisti masha ni gaw Karai Kasang a ga shaka sumpu hpe Ebeneza kaw na Ashdod mare de la mat wa ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Ashdod mare hte de a ginwang hpe mu shakwi hte sharin shaga ai. Re shaloi, ga shaka sumpu bai jaw ai, nhtang jaw ya ai. 1 Samuela daw kaba 5 kaji 6 hta mu lu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe Yesu wudang hta si hkam ai hku nna anhte hpe e Karai Kasang hte htingram ya sai, an nau ni hpe shachyoi shapra la sai. Chyoi pra ai ni rai nga ai anhte hpe Karai Kasang makawp maga na matu, ndai ana ahkya hpe shadu dat chye nga ai. Shi masha ni hpe shalawt la na matu re. Nambat sanit, Karai Kasang a magam atsam madun na matu re. Karai Kasang gaw shi a galu kaba ai lam hte shi a magam atsam hpe madun na matu, shi a ntsa sadi dung kangka ai Yoba kaw ana zinli shadu na matu, Satan hpe ahkaw ahkang jaw dat ai. Yoba daw kaba 42 hta, Karai Kasang gaw Yoba a marang e Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai, Karai Kasang a magam atsam dan hkung ai. Ya kasa Pawlu anhte hpe shangang shakang ai mung, Karai Kasang gaw anhte a gawng kya ai lam hte Hkristu hku nna Karai Kasang a magam atsam hpe shadan jahkung ai, ngu nna sharin ya. Dai ni, an nau ni gaw hkrat sum hten tsa ai mungkan hta nga pra nga ga ai. Rai timung, Hkristu hpe lu sai an nau ni gaw, Yesu Hkristu a marang e myit mada shara hte kabu gara shara hkam la lu ai ni re hpe myit dum chyeju shakawn let matut nna shawng hte asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju hpring nga mi ga, bai hkrum ga.